Bisi kuku nang bujuran kaini ja gin nah, bisa bapanyakit kita. Larangan dalam agama itu bila imbah memotong kuku, jangan bagaru. Jangan bagaru. Kenapa? Bekas potongan kuku ini bila digaruakan ke awak kita, bisa kena penyakit kusta. Kada baik lalu tuh. Makanya bila imbah manatak kuku tuh, jangan bagaru-garu nih, nyaman guru ai jar. Nah, jar imbah ini anu pial, pial bahasa kami di Kalua pial. Ngerti lah pial? Pial tuh kaya imbah digaru tuh puas kaytu nah. Pial, puas, wah, nyaman banget lah. Tapi nih bekasnya nih bawisa. Ini bisa maulah penyakit kulit. Nah, makanya imbah nang manatak kuku tuh jangan bagaru-garu dulu. Nah, makanya orang di salon rajin dikikirnya. Bila imbah inya manataki, napa mini pidi kah ngarannya? Mini pidi, napa binian? Mini pidi. Ha. Oh. Mini pidi, kaya itu kah? Iyalah mini pidi. Kada suah ka salon kah? Bisa ya loko ka salon lah. Mini pidi kah ngarannya ngintu nah. Kita barabah haja, barabah kaya itu lah. Imbah itu batis kita diculupnya ka banyu hangat, iyalah. Imbah itu tangan, kena ditatakiakannya kukunya. Krik, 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 krik. Imbah tuntung, dikikirnya lah. Jadi tangan kita ini kada landap lagi. Imbah itu dianunya pulang, dilapisinya, napa ngarannya ta? Nah, mini pidi tadi. Jadi kuku tuh kaya baanu, kaya baminyak. Jadinya kaya banyala kaytu kuku. Mini pidi kah ngarannya? Kada tahu jua aku. Kada salah itu pang. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. والقائل أيضا: ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى، إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى، لقد رأى من آيات ربه الكبرى. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أهل الصدق والوفاء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور، أما بعد. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Perjalanan Isra Mi'raj Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini merupakan perjalanan yang sangat panjang, tapi ditempuh dalam waktu yang sangat singkat. Dan inilah di antara tujuan Isra Mi'raj itu, linuriyahu min ayatina. Kami, kata Allah, ingin menampakkan secuil daripada tanda kekuasaan Kami. Jarak nang kaitu panjangnya kawa ditempuh dengan waktu nang capat banget. Coba kita hitung tunggal dikitan. Menurut kebiasaan saat itu, Bapak Ibu, orang berangkat dari kota Makkah ke kota Palestina itu mahajatkan waktu sabulan tulak pakai onta. Itu mun untanya laju. Mun untanya galai, bisa tangah 2 bulan hanyar sampai. Itu hanyar tulak tuh, boy. Balum bulik. Bulik berarti sebulan lagi. 2 bulan perjalanan sudah. Itu adat pada masa itu, karena Alphard belum ada, pesawat belum ada waktu itu lah. Nah, imbah itu pulang dari Palestina, Nabi itu naik ke langit. Nang ujar ulama menyebutkan bahwa perkiraan hitungan antara Palestina, antara bumi ini menuju ke pintu gerbang langit pertama, itu 500 tahun hanyar sampai. Antara langit pertama ke langit kedua, 500 tahun lagi. Dua ketiga 500 tahun lagi. Tiga keempat 500 tahun. Empat kelima 500 tahun. Lima keenam 500 tahun. Enam ketujuh 500 tahun. Sudah berapa ribu? 4000 tahun. Belum lagi masuk ke Sidratil Muntaha. Belum masuk ke Mustawa. Belum lagi bulik. Amun tulaknya haja naik ke langit tuh 4000 tahun. Bulik 8000 tahun berarti. Belum lagi mahayau mustawa dan lain-lain. Mungkin perkiraan puluhan ribu tahun hanyar sampai. Dan itu sangat mustahil terjadi kepada manusia awam. Sangat mustahil. Nah, makanya perjalanan nang panjang kaya itu waktunya, tapi ditempuh oleh Nabi Muhammad dalam waktu yang sangat singkat. Ini membuktikan bahwa Allah Maha Kuasa. Allah Maha Kuasa, Bapak Ibu sekalian. Nang kaya itu tuh mustahilnya menurut akal, bisa ai menurut Allah. Nah, maka dari itu pasan nang pertama gasan kita berataan, kita, Bu ai, beisi Tuhan Maha Kuasa. Amun kita beisi Tuhan Maha Kuasa, janganlah pernah hidup ini berputus asa. Setiap kita manusia nih hidup di alam dunia baisi masalah. Kadada nang kada bisi masalah. Barataan bisi masalah. Tuan guru bisi masalah. Urang sugih bisi masalah. Pian kira urang sugih itu kada bamasalah kah? Makin banyak baduit, makin banyak masalahnya, tahu lah. Kita melihat nyamannya jar, sugih kaya sidin tu jar. Sakalinya sidin napa manyandang, lapah jua lah jar sidin jadi urang sugih nih. Bujuran tu, Pak. Nang kada percaya rasai ha jadi urang sugih. Lapah. Urang nang sugih lapah. Lapah, Bu ai. Bujuran tu. Banyak kita bisi duit, banyak jua masalahnya. Apalagi banyak bisi mobil, wah, pajaknya nang dibayari batatarusan. Bayar pajak ini, bayar pajak itu, macam-macam nang dibayari. Kena bayar pembantu, bayar sopir, bayar ini, bayar itu. Itu urang sugih. Kita nang hidup ala kadarnya ngini handak bacita-cita jadi urang sugih. Ih, sakalinya urang sugih, asa kada handak jadi urang sugih. Ada kita nang pina nang kada tapi baduit ngini mahayal-hayal. Jakanya aku lah jar nang kaya Haji Isam tu aja. Mahayal-hayal. Jakanya aku lah jar nang kaya artis si anu tu jar, nyaman banyak baduit. Sakalinya si artisnya itu baucap napa baya malihat kita, nyamannya lah jar nang kaya ikam, diam di parak pahumaan, bila lapah-lapah bawa maunjun pupuyu. Artis tu handak lo hidup nang kaya itu. Ada kita handak hidup nang kaya artis, artis handak hidup nang kaya kita. Itulah dunia, Bu ai. Kadada nang nyamannya di dunia nih. Sugih kada nyaman, miskin makinnya. Kada nyaman. Nang nyaman tu di mana? Nang nyaman tu kaina bila kita sudah mati masuk ka liang lahat. Bila kubur kita itu jadi taman sorga, di situ mulai kenyamanan kita. Makanya nang kaya Abah Guru Sekumpul tuh, lagi sidin di dunia, sidin susah. Kenapa susah? Bujur sidin meniti perjalanan hidup panjang, mulai lagi anum susah, makan nasi sebungkus bagi baampat, susahnya minta ampun. Tapi Allah takdirkan kemudian beliau sugih. Sugih beliau, bahkan kasugihannya Abah Guru tu napa? Kawa maninggali gasan anak sidin nang badua itu sampai umur 70 tahun kawa kada bagawi lagi. Yang Mulia Haji Muhammad Amin Badali dengan Haji Ahmad Hafi Badali itu sudah ditinggali oleh sidin duit. Kada perlu jar sidin anakku ini bausaha dunia, fokus inya untuk akhirat aja. Nanti ceramah sidin tuh, sidin menyambat, sudah kutinggali anakku nang badua itu duitnya, sampai perkiraan umur inya 70 tahun kada habis makan duitnya itu. Itu sidin lagi hidup. Tapi nang diderita sidin lagi hidup napa? Sakit terus-terusan. Ginjal kada bafungsi lagi, akhirnya cuci darah. Lapah pian nang kaya Abah Guru tuh, belum lagi menyandang, pangkat sidin tuh tinggi banar. Orang wali nang pangkat tinggi itu banyak menyandang bala-bala nang diturunkan oleh Allah ke dunia. Kadang kita nang maulah bala, sidin nang menyandangnya supaya jangan taka kita murkanya. Itu nang disandang sidin lagi di dunia ini. Artinya dunia ini lapah gasan sidin. Tapi pas sidin sudah wafat tanggal 5 Rajab waktu 2005 itu, itu puncak kenyamanan sidin. Sidin sudah istirahat di alam sana. Kubur beliau menjadi raudhah min riyadil jinan, salah satu taman daripada taman sorga. Sidin mengitik ja lagi di alam kubur tuh. Nyaman menikmati hasil jerih payah beliau selama di dunia. Nah, tinggal kita, kita nih nah lapah nah wahini. Mauk. Mauk kita nih. Sugih mauk, kada baduit mauk. Saraba mauk, apalagi banyak hutang, makinnya mauk. Mauk pian hidup di dunia nih. Nah, itu pang hidup di dunia. Hidup di dunia nih memang kaya itu. Jadi, ad-dunya darul balwa, dunia ini tempatnya ujian. Kadada gasan santai di dunia tuh, kadada. Nah, jadi mun Allah Maha Kuasa, ayo kita besarkan hati kita. Jangan pernah hidup ini berputus asa. Apapun yang menimpa bubuhan pian, ingat ada Allah nang ampun kuasa. Nah, itu ta, miskin hari ini, bisa ai sugih mangajut. Bungul hari ini, bisa ai alim bakajut. Kada pintar hari ini, bisa ai bakajut jadi profesor. Mau ai, Allah Ta'ala Maha Kuasa. Nah, itu pesan pertama. Kemudian dalam perjalanan Isra Mi'raj Nabi ini, Nabi banyak diberikan Allah pelajaran-pelajaran. Banyak diperlihatkan oleh Allah pelajaran untuk beliau yang beliau sampaikan kepada kita pelajaran itu. Di antaranya, nah, ini kita maambil berkat sadikit-sadikit nih. Apa nang dilihat Nabi di antaranya di malam Isra Mi'raj itu? Wa marra biqaumin lahum adfarun min nuhasin. Wa marra biqaumin, dan Nabi melewati suatu kaum. Kaum itu artinya sekelompok manusia. Bahasa Arab tuh kaum sekelompok manusia. Lain kaum bahasa kita. Kaum bahasa kita tukang gaduh masigit. Itu kaum. Tapi kaum tuh kada kawa diremehakan. Kaum itu banyak dapat pahala. Kaum itu pian banyak bisi bini di surga. Ayo pian, makanya bini kaum jangan pernah cemburu. Kaum itu paling banyak bisi bini kena di surga. Kenapa? Salah satu wasilah kaum banyak bisi bidadari di surga karena kaum rancak mambarasihi tahi cacak di masigit. Ada dalam kitab Tanqihul Qaul itu. Sebiji tahi cacak nang dibarasihi itu pahalanya saikung bidadari. Mau kaum rajin membarasihi saraup, saraup. Tahi cacak berapa bidadari am dapat kaum. Kaum ada gegempangan kaum. Tuh hanyar tahi cacak tuh. Tuh hanyar tahi cacak. Belum lagi nang tahi ayam kena bisa layau. Kena itu taganal lagi ta. Anu, guru jar, napa pahalanya barasihi tahi hayam di masigit jar. Mun tahi cacak ja guru saikung bidadari, tahi hayam pang, tahi hayam bidadari jua guru. Cuma bidadarinya lamak mungkal jar sidin. Gemoy. Karena tahi hayam taganal pada tahi cacak. Gemoy sidin. Anu, mun tahi sapi pang guru jar saikung manakuni pulang. Kan ganal pada tahi hayam. Jar sidin mun sawat tahi sapi di masigit tu bungol sakampungan. Pikirakan haja sidin sawat sapi bahira di masigit, bungol banar sakampungan berarti. Nabi melewati suatu kaum, perkumpulan manusia. Lahum azfarun min nuhasin. Si manusia ini baisi kuku nang terbuat dari tembaga. Kuku tapi dari tembaga. Bisa pian bayangakan telah, bisi kuku dari tembaga. Bisi kuku nang bujuran kaini ja gin nah, bisa bapanyakit kita. Larangan dalam agama itu bila imbah memotong kuku, jangan bagaru. Jangan bagaru. Kenapa? Bekas potongan kuku ini bila digaruakan ke awak kita, bisa kena penyakit kusta. Kada baik lalu ta. Makanya bila imbah manatak kuku tu, jangan bagaru-garu nih, nyaman guru ai jar. Nah, jar imbah ini anu pial, pial bahasa kami di Kalua pial. Ngerti lah pial? Pial tu kaya imbah digaru tu puas kaytu nah. Pial, puas, wah, nyaman banget lah. Tapi nih bekasnya nih bawisa. Ini bisa maulah penyakit kulit. Nah, makanya imbah nang manatak kuku tu jangan bagaru-garu dulu. Nah, makanya orang di salon rajin dikikirnya. Bila imbah inya manataki, napa mini pidi kah ngarannya? Mini pidi, napa binian? Mini pidi. Ha. Oh. Mini pidi, kaya itu kah? Iyalah mini pidi. Kada suah ka salon kah? Bisa ya loko ka salon lah. Mini pidi kah ngarannya ngintu? Nah, kita barabah aja, barabah kaya itu lah. Imbah itu batis kita diculupnya ke banyu hangat, ya lah. Imbah itu tangan, nah, kena ditataki akannya kukunya. Krik, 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 krik. Imbah tuntung, dikikirnya lah. Jadi tangan kita ini kada landap lagi. Imbah itu dianunya pulang, dilapisinya, napa ngarannya ta? Nah, mini pidi tadi. Jadi kuku tuh kaya baanu, kaya baminyak. Jadinya kaya banyala kaya itu kuku. Mini pidi kah ngarannya? Kada tahu jua aku. Kada salah itu pang. Nah, ini kuku kita nang ini nih. Ini bisa mendatangkan penyakit, apalagi dari tembaga bisi kuku. Bayangkan pian tembaga kukunya. Yakhmushuna biha wujuhahum wa sudurahum. Dengan kuku tembaga itu tadi, yakhmushun, mereka itu ini nah, apa bahasa kita? Mangarukut. Mangarukut muha lawan dada. Nah, dengan kuku tembaga tadi. Muha ini dikarukut. Nah, dada dikarukut jua. Sampai berdarah tuh. Nang ini aja bisa berdarah mangarukut, apalagi tembaga. Nah, ada kisah. Siksaan ini. Faqala, "Man haula'i ya Jibril?" Maka Nabi bertanya kepada malaikat Jibril, "Siapa gerang urang ngintu, wahai malaikat Jibril?" Qala, ujar Jibril menjawab, "Haula'il ladzina," mereka itu adalah, "ya'kuluna luhuman nas," mereka senang memakan daging manusia, "wa yaqa'una fi a'radihim," dan menjatuhkan harga diri manusia. Makan daging manusia tuh maksudnya mengupat. Apa maksud mengupat? Menggibah, menyambati urang. Jadi lah di dunia nih katuju nyambati urang, siksaan paling randah kaina di akhirat diberi Tuhan kuku dari tembaga, mangaracak muhanya lawan dadanya sampai berdarah-darah. Kena tabulik pulang, karukut pulang, sampai berdarah, tabulik pulang, karukut pulang, kada baampihan. Itu ditemukan oleh Nabi waktu malam Isra Mi'raj. Maka manusia ni katuju banar, yaqa'una fi a'radihim, menjatuhkan harga diri orang lain. Banyak manusia tu katuju kaya itu. Sebujurnya, Pak ai, Bu ai, hidup di dunia ni paling simpel. Kita ni hidup jangan maurusi urang. Kaya itu tah, itu hidup paling simpel. Cuma sayangnya kita ni katuju banget maurusi urang. Kaya apa yo modelnya tuh, asa habar hidup ni bila kada maurusi urang. Ya kaya itu. Ada binian tuh sehari manguya urang 70 kali. Bilanya kada takuya urang, asa garing awak. Mariap dingin awak bila kada nguya urang. Jadi inya cacarian urang ka palatar nih, bajalan ka hulu ka hilir ta. Bila ada malihat badua batiga di palatar, singgahinya. Eh, manya Samlan, ya. Eh, manya Kipli. Kawa kah aku singgah? Eh, singgah ha, jar manya Samlan. Bila singgah mulai yang sudah tau. Oh, bacaca pandir itu ini, itu ini, panjang eh. Sampai parak magrib, hanyar bulik ka rumah. Kurang gawian. Kurang gawian. Coba mun handak mamikirakan hidup tuh nah. Aku ni umur berapa? Amalanku ni saapa? Aku ni dalam kubur kaina, napa leh nang kuandalakan, napa yo? Amun orang pintar tuh kaya itu. Orang pintar tuh jar Nabi, "Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut." Orang pintar itu inya kawa meredam nafsu. Nafsu macam-macam ai diredamnya, lalu menyediakan amalan gasan inya mati kaina. Itu orang pintar. Waktu tuh banyak tabuang gara-gara kita bajalan, gara-gara kita bapandiran, bapandirnya kada bapaidah pulang. Urang nang disambati yo. Menyambati urang, apalagi sampai memfitnah orang, membawa habar nang kada nyaman, membawa habar atau berita-berita bohong, makinnya banyak dosa kita. Makanya pantas saja Nabi itulah, Nabi itu memberikan, apa namanya, apa yo, batasan kaya itu nah. Jar Nabi, "Al-muslim man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi." Orang Islam yang sebenarnya Islam itu, yaitu orang lain nang beragama Islam bisa selamat dari lidahnya dan dari tangannya. Itu orang Islam sebenarnya. Berarti kalau kita kada bisa jaga lidah, kada bisa jaga tangan, berarti Islam kita ini belum bujur. Kita nih ya Islam, Islam KTP banyak. Islam KTP, bukan Islam sejati. Islam sejati itu inya bisa menjaga lidah, bisa menjaga tangan. Nah, orang wayah ini mungkin lidah agak-agak berkurang. Kada kaya bahari pang sambil bakutuan, cabut huban, urang disambati. Tuh lah hatinya Samlan jar. Manya Amat tuh batianan pulang leh jar. Urang disambati. Hiih kam jar umanya Kipli. Hiih anu, iih anu kam jar, anu napakah leh jar maka hakun pulang batianan jar. Padahal awak tuha sudah 45 ada umur batianan jua masih jar. Kaya apa kaki nang itu baranak jar. Habis layau sambatan kamana-mana. Itu jaka sampai habar tu ka umanya Amat, saku sangitnya Amat. Aku janya Amat batianan, abahnya Amat ada. Kanapa gerang aku batianan? Sarahku ai ja umanya Amat, abahnya Amat jua tukang tutoi. Kada tahu urusan aku. Masalah aku baranak kena ja umanya Amat. Kaya apakah aku baranak? Duit abahnya Amat ada haja. Kada kawa aku baranak normal, baoperasi. Apa susahnya? Jakanya Amat dangar kaya itu sakunya Amat jawab. Coba pian pikirakan, coba Bu ai pian pikirakan baik-baik kaya itu nah. Umanya Amat lalu, parutnya Amat batianan bangkak kaya itu nah. Kenapa sih harus dikomen kaya itu loh? Coba baranai kaya itu nah. Batianan kah urang apa kah baranai. Kaya itu urang balaki jua ha. Napang dijalak bakomen urang. Ya lah. Nah itu pang muntung manusia tu mahir, muntung calungap. Bila kada nyambat urang, asa mariap dingin awak. Bila sudah nyambat urang tu, lalu ada topik pembicaraan, wah puas banar kayaknya. Wih rame banar pian. Baistilah mencari trending topik di media sosial supaya kawa dipandirakan. Namunnya bahari mungkin muntung langsung bapandir lidah nih. Sambil bakutuan, sambil cabut huban, bahari. Wayah ini kada tapi lagi. Alhamdulillah, lidah kada tapi lagi. Paling kena bila takumpulan di arisan, menguyai urang. Bila takumpulan di mana, kena bulik acara, ada menguyai urang. Bahkan kada alang-alang tuan gurunya nang dikuya bila bulik acara. Kam kada kisah ya tadi aku jar Guru Yanur tuh bungul banar tadi jar. Aku disambati disinggung di caramah tadi. Hah, jar kawan. Ikam tasinggung leh, jar kawan. Ikam tasinggung leh, jar kawan. Hiih kam jar aku asa tasinggung nang sambat Guru Yanur tuh asli pada awakku barataan kam jar. Baapa nang itu dikuya ka kawan. Akhirnya katahuan kawan kuring saurang. Jangan, jangan nang kaya itu lah, jangan kaya itu. Nah mungkin muntung wahini kada tapi, tapi no, nang jar Nabi min yadi, min lisanihi wa yadihi. Yadih ni tangan. Tangan inilah wayah ini nang banyak maulah masalah. No. Di HP kada kisah, no, keriting tangan, no. Apalagi ada trending topik terbaru di pembahasan di halaman-halaman medsos. Wah, apalagi FYP tarus di TikTok kada kisah, umpat jua mengomen. Wah, ih kam ja bungul banget si anu ngintu jar, umpat jua mengomen. Ini, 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 ini. Coba kita pikirakan, apa sih manfaatnya untuk kita? Setelah kita mengomentari itu, apa manfaatnya untuk kita? Ternyata kita jatuh ke dalam ghibah. Ternyata kita jatuh dalam merendahkan harga diri orang lain. Kenapa kita harus umpat-umpatan kaya itu? Coba kita belajar hidup itu, kita urusi diri kita, urusi keluarga kita. Aku ni kena mun mati, napa yu dibawa ka liang lahat? Anak biniku nih nang amalannya wayah ini apa yu kira-kira? Kawakah kira-kira salamat yu? Itu harus dipikirakan pian. Sumbahyangku ni biris kada? Biniku ni sumbahyang biris kada? Anakku ni sumbahyangan kada? Tu pikirakan binian ne. Aku ni sumbahyang kada? Lakiku tu sumbahyang kada? Anakku tu sumbahyang kada? Adingku tu sumbahyang kada? Itu dipikirakan. Kenapa aku harus maurusi orang lain sedangkan pribadiku aja kada beres di hadapan Allah? Aku pun banyak bisi aib, aku pun banyak bisi kekurangan. Kenapa sih aku harus ngurusin orang lain? Kan gitu dong. Harusnya gitu dong. Iyalah, harusnya macam itu kita. Ya lah, Bu. Tapi kada pang, Bu, kada rami rasanya hidup nih mun kada umpat jua bapandir. Kada kawa kita nih. Nah, yang kita garis bawahi, jangan katuju ya'kuluna luhuman nas. Jangan sampai kita termasuk dalam kategori orang nang katuju mamakan daging manusia. Makan daging manusia maksudnya katuju menggibah orang. Pernah zaman bahari, Bu, ada orang anu dalam kesehariannya tuh parutnya rasa kada nyaman. Imbah itu parutnya kada nyaman ini ternyata diambilkan wadah mau muntah. Sakali muntah itu, Bu ai, nang kaluar daging, daging manusia. nang dimuntahkan. Sakalinya apa penyakitnya? Orang ini bahari katuju manguyai urang. Pas imbah manguya, Allah Ta'ala murka. Langsung parutnya ni rasa kada nyaman, kaya diudak-udak. Muntah inya, muntahnya muntah daging manusia. Itulah kenapa di Quran itu disebut sampai, apa namanya, jangan sampai kita katuju mamakan daging manusia. Nah, di sini pun waktu Isra Mi'raj diperlihatkan kepada Nabi kita. Termasuk manusia ini katuju yaqa'un fi a'radihim, menjatuhkan harga diri orang lain. Apalagi itulah ada urusan bisnis, ada urusan apa, hati diliputi penyakit dengki, ah sudah dah, pasti harga diri orang dijatuhakan. Kaya apa caranya supaya orang lain tuh kada laku lagi bisnisnya, kada payu lagi dagangannya, kada maju lagi usahanya. Itu mereka ingin menjatuhkan harga diri. Janganlah, kita jangan kaya itu. Naudzubillahi min dzalik. Kita belajar jadi manusia ini nang bujur-bujur Islam kaya itu. Supaya orang lain aman daripada lidah kita, aman daripada tangan kita. Termasuk jangan sampai kita ini banyak bepandir-pandir sesuatu nang kada berfaedah. Apalagi dari pandiran itu kaina bisa timbul penyesalan nang ganal. Ada lagi Nabi menemukan, wa ata ala hujrin saghirin. Nabi mendatangi satu lobang nang halus. Yakhruju minhu saurun azim. Keluar daripada lobang itu sapi nang ganal. Faja'ala sauru yuridu an yarji'a min haitsu kharaja fala yastati'. Maka sapi itu tadi handak kembali sekira-kira di mana lobang nang inya kaluar, tapi kada kawa lagi. Lobang ni halus, kaluar sapi di situ. Lalu sapi nang sudah kaluar pada lubang nang halus tadi handak babulik masuk, kawa lah kira-kira? Kada kawa lah? Kada kawa. Faqala, maka Nabi bersabda, betakun, "Ma hadza ya Jibril? Gambaran apa ini, wahai Jibril?" Qala, ujar Jibril, "Hadzar rajulu min ummatika, ini seseorang daripada umat pian, yatakallamu bil kalimatil azimah, inya bapandir, summa yandamu, summa yandamu, kemudian ia menyesal, alaiha, atas pandirannya itu. Fala yastati'u ay yaruddaha, maka ia tidak mampu mengembalikan daripada pandirannya tersebut." Orang nang katuju bapandir sia-sia itu diumpamakan dari muntungnya ini kaluar sapi. Lobang, kaluar sapi. Lalu pas inya manyasal, sapi itu handak dibulikakannya ka dalam lobang tadi, kada kawa lagi. Itulah gambaran muntung kita nang halus ni nah. Bisa mengeluarkan kalimat-kalimat yang kemudian membuat kita menyesal di kemudian hari. Pandir kada batata, muntung kada bajaga. Ya, jar ulun tadi calungap tadi muntung. Napa-napa kah disambat, nang kada jadi hasil disambat. Akhirnya ada nang tersinggung. Digarisbawahinya pandiran kita tadi, diviralkannya di medsos. Atau pandiran itu tadi diprosesnya ke kepolisian karena menjatuhkan harga diri orang. Manyasal kada imbahnya? Kawa lah lagi membulikakan, hudah tasambat, kawa lah lagi? Kada kawa lagi pian. Maka muntung ni pian jadi hukum. Apa nang disambat di muntung itu jadi hukum dalam agama. Contoh misalnya, ada orang memberi sesuatu. Sesuatu itu berbentuk duit. Tapi di muntungnya, inya baucap, "Ini zakat hartaku." Dalam hatinya baniat bazakat dan inya menyerahkan lawan nang berhak narima zakat, "Ini zakat hartaku." Maka duit tadi hukumnya zakat. Lalu di sisi lain, duit jua bentuknya. Lalu urang ni bapandir, "Nah, aku bari ikam duit, sedekah gasan ikam." Maka hukumnya jadi sedekah, bukan zakat. Karena nang kaluar di hati dan di muntungnya itu sedekah. Lalu ada lagi inya bapandir, duit jua bentuknya. Ujarnya, "Nah, ulun bahadiah gasan pian." Sedekah itu biasanya dari atas memberi ke bawah. Kalaunya hadiah itu biasanya pemberian yang digunakan untuk memuliakan nang dibari. Contoh, orang membari habib, membari tuan guru, membari orang-orang hebat, membari orang-orang mulia, itu bukan sedekah, tapi hadiah ngarannya. Nah, guru bahadiah lawan pian, berarti hukumnya hadiah, bukan sedekah, bukan zakat. Napa jadi babida hukumnya? Nih, muntung menyambat. Orang baziarah ke makam wali itu hukumnya biasa-biasa aja. Ya, anggaplah kayak sunnah misalnya hukumnya. Tapi tatkala inya manyambat, aku nah jar bila kana arisan nih, gugur Rabu nih arisanku, aku ziarah ka wadah Habib Hamid bin Abbas Bahasyim Basirih. Pas gugur Rabu ngini, muntungnya jadi hukum. Berarti hukumnya nazar. Wajib kada ditunaikan? Wajib. Ada orang banazar, aku jar bila baanak lalakian, ku ngarani ngarannya sama ngaran Guru Yanur. Akhirnya kabul, baanak lalakian. Kaya apa guru jar, boleh lah jar ulun mangarani kaya ngaran pian. Ngarani ha jar ulun, papa jua ha. Maka inya nang maundang batasmiah pulang nih. Ya Allah, jadi nang mangarani Yanur, nang ditasmiahi Yanur. Jadi ulun mahiyau lawan nang batasmiah anaknya tadi, abahnya Yanur. Kawa ulun mahiyau, oh, bah jar ulun. Han, abahnya Yanur ya. Han, iya, jatuhnya kaya nazar kan kaya itu. Muntung kita nih nang membedakan hukumnya. Apa nang tasambat di muntung tu jadi hukum. Maka bila inya sudah kaluar jadi hukum, kada kawa diapa-apai lagi. Pian basumpah demi Allah. Demi Allah, wahai guru. Ulun guru ai demi Allah. Napa misalnya ya? Lawan bini misalnya, tapahual lawan bini. Demi Allah misalnya. Ulun umanya ai kadada, kadada apa yo? Ha. Napa? Kadada napa? Oh, selingkuh, selingkuh misalnya. Selingkuh. Ujarnya bini, dadangaran habar abahnya ai jar. Pian dihabarakan urang ada hubungan lawan si anu tu jar. Demi Allah, jarnya laki. Demi Allah, demi Rasulullah, bahkan aku berani menyatakan murtad terhadap diriku. Hon, gancangnya heh. Demi Allah tu haja risikonya ganal banar lah itu sudah. Demi Allah, habar itu habar burung haja. Demi Allah, ulun kadada sedikit pun memiliki hubungan dengan wanita lain. Hanya ulun bisi bini pian haja. Itu bila sudah tasambat ada hukum. Apa hukumnya? Bila inya berdusta, berarti berdusta dengan nama Allah. Ganal lo dosanya itu. Kafarat sumpah itu bila talanggar, wajib bayar kafarat sumpah. Seperti kafarat sumpah tu mun kada khilaf memerdekakan budak, ada tu kafarat sumpah tu. Bayar makan berapa kaya itu. Nah, ada jua nang puasa 3 hari, ada jua kafarat sumpah tu kaya itu. Han, risiko lo bila tasambat itu, berisiko kada? Laki nih menyambat kata-kata talak lawan bini, berisiko kada? Berisiko, kada kawa main-main pian. Talak itu bahasa soreh dalam fikih. Misalnya, ikam kutalak, berarti jatuh tuh. Biar kada baniat, biar bagayaan, aku guru ai bagayaan wara ai, kada sangaja, tatap jatuh. Tiwas manyambat ikam kutalak. Hadapan bini, atau kada bahadapan, mau ai jua. Kutalak biniku, jarnya. Mau ai jua jatuh sambil badum mahampas dunduman. Kutalak biniku, jar. Jatuh. Biar bininya kada dengar. Karena kata-kata itu soreh, jelas. Tasambat rahatan bamamai, bakalahi dua laki bini. Wah, cekcok, cekcok, cekcok. Ikam kutalak, jar. Jatuh. Padahal dalam kondisi kayaknya kada sadar, tetap jatuh. Mabok itu jua, lalakian lagi mabok, noh, hanyunyung-hanyunyung naik, noh, hanyut barang. Oh, hanyut. Gara-gara sebotol minuman, ya jalan sempoyongan. Oh, sempoyongan, noh. Orangnya mabok, baya naik ke rumah. Ya. Hei, bukai lawang. Eh, lawang, lawang, buka, eh, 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 duh, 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 oh, bungulnya, nek, kada buka lawang, eh, eh, ikam kutalak. Jatuh. Padahal inya kada sadar, kada. Lagi mabok, tetap jatuh karena pekerjaannya maksiat. Inya lagi mabok, kada sadarnya itu lantaran mabok jatuh. Itu hukum. Nah, nang kada jatuh tu rahatan maigau. Itu kada jatuh. Urangnya guring no. Umanya, ikam kutalak. Rahatan guring. Jadinya bini ni dangar kana talak. Nah, am, jadinya bini. Jatuh kah kada kah ngini? Yo, jar maigau. Pulang ngaruh. Kada, tu kada jatuh. Karena lakinya rahatan guring. Kada apa-apa nintu. Amun guringnya guring incan, jatuh ai. Guguringan wara, urangnya sadar ai nyambat talak tuh jatuh ai. Ndak kawa lah dimamainakan talak tuh, ndak kawa. Kalau pang sambil babukahan dua laki bini di rumah, umanya ikam ku talak, kada kawa kaya itu. Hukumnya jatuh talak. Bubungulan begayaan nang kaya itu napa? Kurang bahan kah maka sampai itu diulah gegayaan? Ada pintar lalu jadi lalaki. Alahan pada ada pintar ini tuh. Urang begayaan tuh napakah nang di anu, nang disambat, nah, yang di rumah tuh kaya itu urang. Anu, coba lihat di sana tuh. Nyambini malah hati. Tasampuk kam pipi lawan bibir sorang. Nah, bini mangoleh tasampuk bibir wan sorang. Tuh rame begaya kaya itu. Nih, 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 hidung nih ampun siapa? Itu urang dua laki bini. Ampun pian pang, jarnya bini. Imbahnya betakun pulang, nih pang, tangan nih ampun siapa? Ampun pian pang, jarnya bini. Kena bapindah pulang tuh, nih pang ampun siapa? Ampun pian pang, jar. Nang ini pang, mahkota terindah nih ampun siapa? Ampun pian pang, bolehlah mahkotanya dipurukakan ke kapala raja. Oi, boleh banar, jarnya bini. Han, terjadilah sesuatu akhirnya. Kada lawas batianan pulang. Kan rame nang kaya itu tuh. Nih. Han, muntung tuh lah bila sudah takaluar jadi hukum. Makanya hati-hati banar kita nih bapandir, hati-hati. Basasambat hati-hati. Berapa banyak urang nang basasambat itu kada bapikir, akhirnya manyasal, laporakan urang ke polisi. Mau kada mau klarifikasi inya. Ada nang urang kada hakun mencabut laporan, mau kada mau mendekam dalam penjara gara-gara pandir aja tak. Makanya kita hati-hati banar bapandir nih, hati-hatilah. Kita belajar, Bapak Ibu sekalian, nang dipadahkan Nabi itu bila kada boleh berarti berisiko, di dunia berisiko, di akhirat berisiko. Nah, makanya pelajaran utama kita hari ini, jangan sampai kita katuju manggibah orang, menyambati orang, menjatuhkan harga diri orang. Imbah itu katuju bapandir nang sia-sia. Jangan, jangan, dikurangi, dikurangi sambil dikurangi. Ini kada di Masjidil Haram ini sawat menguya urang. Ya Allah, ganalnya dosanya. Di higa Ka'bah urang dikuya. Dudukan higa Ka'bah kaya itu nah. Duduk, mahadangi urang sambahyangan. Sakalinya talihat urang Afrika. Lihati kam jar. Tuh, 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 hirangnya bandanya jar. Ih leh, jar kawan. Amun nang kaya itu ja awaknya, kaya apa pakakasnya leh, jar saikung. Urang putih aja kam ja bisa hirang, apalagi nang hirang tuh kaya apa ngintunya jar. Kada pintar lalu, maka di higa Ka'bah pulang. Ya Allah, ganal banar, dosanya ganal banar. Hati-hati lah, hati-hati. Muntung kita nih dijaga-jaga. Apalagi pian sawat takuya urang wali, nah itu bahaya banar dah. Orang manyambati urang biasa tuh dosanya ganal banget dah. Ganal banget dosanya. Urang biasa disambati ganal banar. Apalagi tasambati wali. Sidin tuh wali, kita sambati. Kaya Guru Sakumpul tuh. Berapa banyak urang nang manyambati sidin. Mulai sidin hidup sampai sidin sudah wafat nih, tetap banyak nang manyambati. Nyambati itu ini, itu ini. Inya kada tahu lah bahwa menyambati orang wali itu ada perkataan atau kalam seorang wali Allah yang maknanya kurang lebih kaya ini. Orang nang menyambati ulama yang mencapai derajat wali, bahkan nang ulama haja toh, biasa artinya ulama itu sudah luar biasa pahit, dagingnya tuh pahit, beracun. Apalagi tasambati wali, sampai tujuh turunan sialnya, Bapak Ibu sekalian. Sampai tujuh turunan menyambati wali. Jadi pernah kita diceritakan oleh guru kita. Pernah guru kita itu, sidin ini kan salah satu murid Guru Sakumpul nih, yang ya termasuk orangnya min ahlil kasyaf, orangnya bisa melihat kaya itu. Sebut saja beliau almarhum Guru Danau. Abah Guru Danau ini termasuk murid Abah Guru Sakumpul yang diberi kasyaf. Masya Allah. Jadi pernah itu datang urang ka wadah sidin, ini sidin langsung mengisah lawan kita. Datang orang ka wadah sidin meminta banyu. Mbah meminta banyu tuh bekisah kan, ini guru ai, ulun ni minta banyu gasan syarat bausaha. Kami ni guru ai bahari sugih, sakalinya kami ni bangkrut. Babaya bausaha, handak mamulai bausaha ni kada kawa tarus nai. Tetap kena jatuh pulang. Hutangnya maka banyak. Kami ini datang ka wadah pian karena pian ini terkenal bila mendoakan orang sugih lakas sugih, memberi orang banyu syarat macam-macam itu biasanya pian ini kabul tarus. Kami basyariat handak minta wan pian. Nah, jadi Guru Danau mengisahakan ini, pas aku, jar sidin, handak niup banyu, aku tuh tacangangi dahinya, dahi si orang nang minta banyu tadi. Aku tacangangi, baya tacangangi, jar sidin, batulisan sakalinya di sini. Palihatan sidin. Lain palihatan kita lah, kita kada melihat napa-napa, dahi orang kaya itu ai. Nah, sidin melihat nah batulisan di sini. Aku katulahan wan Guru Sakumpul. Tulisannya di dahi. Jadi guru ini langsung ai, nah, cagat sidin. Tadi tazikir jar sidin aku. Bah melihat gitu, ya Allah. Kenapa orang ini maka batulisan nang kaya itu? Pasti ai berarti penyakitnya nang bahari. Orangnya tuha nih, berarti disimpulkan orang ini bahari nyambati guru mulai sidin lagi anum. Pas sudah guru wafat, hanyar ditampaiakan Tuhan. Lagi guru masih hidup, jar sidin tuh bausaha masih naik. Pas guru wafat, turun usahanya, bangkrut. Ka mana aja minta syarat, ya kada mau. Jadi jar Abah Guru Danau bapandir, aku, jar sidin, kada wani jua pang mendoakan bahimat, soalnya nih orang sedang menjalani akibat daripada perbuatan inya. Nah, orang nang katulahan wan wali itu kaya itu dia. Kasian, apalagi walinya sudah mati, sudah di dalam kubur maksudnya. Kaya apa minta ampunnya? Jaka walinya tuh lagi hidup, nyaman datangi. Nah, Abah Guru, ulun minta rela, bahari takuya pian. Ini orangnya sudah mati, kaya apa? Di dalam kubur, kaya apa minta ampunnya? Ngalih lah. Nah, itu tuh pernah terjadi. Makanya bujur ucapan ulama itu, siapa nang manyambati orang wali, tujuh turunan bisa sial. Naudzubillahi min dzalik. Lah, makanya kita hati-hati, pian. Jangankan kita menyambati wali, nyambati orang alim, nyambati orang biasa ya kita kada boleh. Orang biasa tuh mun kita sambati merasa terzolimi inya, inya berdoa, da'watul mazlum mustajabah, jar Nabi. Doanya orang yang terzolimi itu dikabulkan Allah loh. Makanya jangan macam-macam. Pas kita menyambati inya, inya sakit hati, doakannya, ya Allah, inya mudahan mati kada bahinak. Ayo. Hah? Akhirnya kita dapat akibat daripada ucapan kita. Naudzubillahi min dzalik. Makanya hari ini kita belajar, ayo pulang dari sini kita kurangi lidah kita bapandir nang kada baik, kita kurangi tangan kita mengetik tulisan-tulisan nang kada baik, nang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu.